بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Еш йолу Ӏамал кӀезиг йолуш, цунах хуьлуш болу мел, пайда дуккха а болуш долу хьадисех, иштта Ӏамал юьйцуш долчу хьадисех, шолгӀа хьадис я шолгӀа Ӏамал, я шолгӀа гӀуллакх дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. Ӏайшас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Ӏуьйра хенахь дина долу ши ракаӀат ламаз гӀоле ду, дика ду дуьненал а, цу дуьнен чохь долчу массо а хӀуманал а. ХӀара хьадис имам Муслима дийцина ду, имам Тирмизис дийцина ду. Кхузахь лууш дерг Ӏуьйра хенахь дина долу ши ракаӀат ламаз бохург, Ӏуьйра ламаз, Ӏуьйра перз ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз ду. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, и Ӏуьйра перз ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз гӀоле ду, дика ду дуьненал а, цу чохь долчу хӀуманал а. Дерриге дуьненал дика а ду и ши ракаӀат суннат ламаз, гӀоле а ду иза, деза а ду иза, цу дуьнен чохь долчу массо а хӀуманал дика, гӀоле а ду иза, аьлла цо. Дерриге дуьне цхьанне шен долахь хилча, цу дуьнен тӀехь мел долу хӀума, цу дуьнен чохь мел долу хӀума, ерриге хазна, дерриге даьхни, дерриге ахча, массо а хӀума цхьана адама долахь хилчи, мел доккха хӀума хила деза иза. Ткъа и Ӏуьйра перз ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дуьненал а, и дуьнен чохь долчу массо а хӀуманал а деза, гӀоле, дика а ду, аьлла цо. И суннат ламаз долу, ши ракаӀат суннат ламаз долу, и ши ракаӀат и ламаз оццул деза хилча, оццул мела хуьлуш хилчи цунах, ша и Ӏуьйра перз ламаз мел дика хила деза иза, мел чӀогӀа мела хуьлуш хила деза иза, мел деза хӀума хила деза иза. Деш долу хӀума дукха а дац, и ши ракаӀат ламаз деш дерг дукха хан ца еза цигахь, къахьега а ца деза цигахь, дукха хьалавахьтийа а ца веза цигахь, сиха дина долуш хӀума а ду иза. Юкъарчу барамехь аьлчи, 7 минотан тӀера 10 миноте кхаччалц паргӀат Къуръан доьшуш, паргӀат азкараш доьшуш, ша доьшучун тӀехь ойла а еш дешчи, кхин хан ца оьшу цигахь, делахь оццул чӀогӀа дика, оццул чӀогӀа деза хӀума ду-кх иза. Ӏайшас дийцина кхин а цунах лаьцна, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, и Ӏуьйра хан хуьлучу хенахь деш долчу оцу ши ракаӀат суннат ламазах лаьцна, Ӏуьйра ламазал хьалха деш долчу шина ракаӀата суннат ламазах лаьцна, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: لهما أحب إلي من الدنيا جميعا. И ши ракаӀат, и суннат ламаз суна чӀогӀа деза ма деза дерриге дуьненал, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Дерриге дуьненал чӀогӀа деза суна и ши ракаӀат суннат ламаз, аьлла. Дерриге дуьне сайн хуьлуьйтучул а и ши ракаӀат суннат ламаз хилийтур дара ас сайн боху маьӀна ду иза. Оцу дерриге дуьне сайн долахь хуьлуьйтучул а чӀогӀа лаьа суна и ши ракаӀат суннат ламаз дан боху маьӀница ду иза. Кхин а дийцина Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ламазаш юкъахь и санна чӀогӀа лардеш цхьа а ламаз дан а дацара аьлла. Цу кхаа хьадисо гойтуш ду вайна оцу ламазан дозалла мел доккха ду а, и ламаз мел дика ламаз ду а, иза жима ламаз ду, ши ракаӀат бен да дац, цу ламазехь еш йолу Ӏамал дукха Ӏамал яц, кӀезиг еш йолу Ӏамал ю иза, делахь а шех хуьлуш болу мел а, шен дозалла а чӀогӀа доккха долуш йолу Ӏамал ю иза. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.